Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay kaynata rikchaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay sábado domingopiqa revista semanal rimariyninchik riki wawqillaykuna pallaykuna ña chaykamullanña wasillaykiman llaqtachallaykiman willakuykunata qipirikuykuspa kunantaq tarikullachkanchik 28 diciembre killa último domingo 2025 wawqillaykuna pallaykuna. Kunan hinataqa ya enero killapiña 2026 piña kachkasunchik rikaw horanchik 8:11 de la noche horapas ripukullachkanma yaqa mandakusqa hinaña aw imanasqaraq hora kayna apurawchallaman pasakun manañam sayachaykunñachu aw porque manapas imata ruwachkaptiykim yanqapas muyukachichkaptillaykim horaq siqakuykun manam duranñachu. Sí, pues wawqillaykuna paykuna ya chaynayá wawqichallay panichallay kay watataya sumaqllata aviaykusunchik como revista semanal rimariyninchik rikaw watamanña kutiriykamuchkanqa riki mas rimariykunata qipikuykuspa rikaw ichaqa ña riki kay semanata aviasunchikña y sumaqllata chiki pasaykurqankichik kachun ya momento de reflexión kachun ya momentos este chay reflexionaruspaqa imapas allichay nisunchik ya watamanqa mas allinmi kanqa nispataq rikaw nisunchik watamanqa ya kay rurasqayta mana qispichisqaytam qispiykachisaq mana rurasqaytam ruraykusaq mana tarpusqaytam tarpuykusaq nispayá riki wawqillaykuna pallaykuna. Ima plan proyecto kachkarqa manapas atirqankichu kay wata hinaspa wataman riki ruraykusunchik riki wawqillaykuna ruraykuychik riki aw chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik riki chaykamullachkan kay wasichallaykiman llaqtachallaykiman willakuykunata qipirikuykuspa riki aw arí wawqichallay panchallay chaynamá kay willakuykuna riki chayarimun kay lawmanta wak lawmanta y kunan riki prácticamente un resumen semanal nisqanta riki aw haykapi chay resumen anualta quykusunchik arí chaypas riki aw ruranam riki lo más importante riki aw kay mama Boluartepa cambiakuynin riki aw y pero mana kay sistema cambiakunchu mana hinalla chay congreso munaychakuchkanku congresopa chay atiynintam haypaykullanchik aw kunanqa ojalaya chinkanmankuña pero ñuqanchikpim wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchikpim ñuqanchik cambiasunchik allinta akllasunchik llaqtanchik puntaman puririnqa puntaman rinqa allinta pero sichum ñuqanchik mana allintachu akllasunchik ñuqanchik siempre corruptollanta mana allinllanta siempre akllachkasunchik mana sumaqta analizaykuspa estoy seguro pues wawqillaykuna pallaykuna kaqllam kanqa hasta peorraqpas. Hasta peor. A veces manayá runata qhawarinanchik sumaq rimasqantachu, runa achka qatisqantachu, mana. Qhawarinanchikqa imaynas chay runa. Puntata imaynatas portakurqa, porque kunanqa kay politicanpi rikaw kay campañapiqa imatapas prometewasunyá. Pero qhawananchik punta vidanta. Y chay punta vidanman hinam apawasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayqa manan riki cambianqakuchu nintaq rikaw rimay. Sichum wallpa yacharun runtu mikuyta, manam riki kitanqachu wawqillaykuna, siempre runtuntaq mikukunqa. Suwalluq suwakuyta yacharunqa chay suwalluq. Manam imataña ruwaptiykipas chay suwa kayninta michanqachu. Pero sichum chay allquchata yachachinki respetakuyta, ama suwachakuytaqa. Hasta pampapi aycha deqasqaykitapas manam chay allqu mikukusunkichu, astawanraqmi cuidanqa. Imaynay nichkanki, wawqillaykuna pallaykuna allquqa yachachinallam. Y chayna wawqillaykuna, pero ña suwaña. Hinaptinqa mana ñamiki wawqillaykuna cambianqañachu, chay huk rimayta. Sacha. Ña qiwi qiwiña, ñawisapa. Qam chaymanta qiruta rikhurquyta munanki. Derechayta munanki. Atiswanñachu wawqillaykuna sachataqa. Uñachallanpim ichaqa atiswanchik. Igual warmatapas rikaw, aunque leykuna harkakurunña rikaw, amaña, amaña nispa rikaw. Y aman tupankiñachu warmataqa ni chukchallantapas nisparaq. Pero mana sumaqtachu chay warmakunata pusasunchik hinaptinqa imaynay wiñanqa wawqillaykuna pallaykuna. Aw, haykaynay wiñanqa. Pusanki hinaptinqa riki aw. Leykuna a propositotaqma chayna ruwamuchkanku riki aw. Y pantachikuq. Aw. Leykuna a veces mana llaqta allinninman apananpaqchu, sino llaqta chaqwaq rikurikurun leykuna wawqillaykuna pallaykuna. Eso es lo más grave. Ah, bueno, kay hasta rimarinchik wawqillaykuna pallaykuna, una reflexión wawqillaykuna pallaykuna. Kay wata ripukuy kasqallanta riki, manam kunanchu ripukunqa, paqarin minchacharaqmi, pero ichaqa revista semanal qari kananllañam, kay lunes a viernes ari tupachkasunraqmi ñuqawan, pero chay informativo nisqallanpiñam riki. Ah, taytanchik munan hinaptin wataman chayna hinalla acompañanakuchkasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna, masta riki, masta puntaman apanakuchkasunchik. Ah, kaywan ya qallarisunchik kay willakuyta. Kaykunam willakuy kay revista semanal rimariyninchikpi. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay willakuy chayamun mamallay, mama taytachallay tayta, llaki willakuytaqma chayamuchkan. Kay allqu machay chay kachkan riki, Olinda, Ayacucho, Huancavelica. Naw, kay chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna riki, paseasqankupi ayllu riki rirqa, akuchik ya paseakaramusunchik. Aw, vacación kasqanta ñami clasepis tukurunña, akuchik ya. Nispa paseo familiar nisqanta ruwanku wawqillaykuna pallaykuna, familiar. Aw? Kay allqu machay riki kay Huanta uran law, aw, wak lawchapi riki, aw. Tis chay warma riki ya, warma seguramente cuarto año secundaria o quinto, no sé. 16 watayuq yaykuykullan yakuman. Chaqaya wawqillaykuna pallaykuna yaku aparullan. Si ayllukuna challpanku, challpanakunku wawqillaykuna pallaykuna. Pero challpaytaq challparullankuya manaña atinkuñachu yanapaykuyta. Wañusqataña challparunku wawqillaykuna. Paseo familiar wawqillaykuna. Pima mayma chaynata piensanqa riki. Ah, paseo es paseo pues wawqillaykuna pallaykuna. Paseomanqa rinki hinaspaqa riki ah, purikuq, paseakuq, divertikuq, ah, pukllariq, qhawakuq, distraekuq, ah, mucho estrés nisqanchik, mucho estrés, entonces chay estrés nisqanta wischurina. A veces estudiopi kaspapas warmakuna riki pisipanku, kunanqa riki samaykuyña kachkan. Ichaqa chay paseo wawqillaykuna pallaykuna tukurun wañuypi. Ari kay llakikuy wawqillaykuna pallaykuna chayamun. Aw kay hina kay Huamanga, allá Huamanga, Huancavelica, linda, linda, Huanta uran law. Chay Mantaro mayu, Mantaro mayuqa allincha mamuchan mas achkacharaqmi kay Kachi mayumantaqa. Ah, cuidawan wawqillaykuna pallaykuna, cuidawan illasunchik, purisunchik, risunchik carropipas, chakiwanpas, imawanpas siempre wawqillay con la de medida, con la medida al caso y precaución. Chaynawan mistichapi riki, aw. Precavidamente, aw, precavido vale por dos ninkuraq, aw. Iskaypaq iskaymantam servikun riki allin yuyayniyuq runaqa riki, aw. Entonces, precaución wawqillaykuna pallaykuna pima piensan a ver kay paseo risqankupi llakiyuq kutiykamuy porque chayta piensaspaqa rinmanku karqa amaña risunñachu wañuramuswanmi warmanchik wañuramunqa nispa harkanakuruswanchik. Pero lamentablemente wawqillaykuna pallaykuna manayá manayá aw chaynachu. Lamentablemente a veces mana yachakunchikchu imam suyawasqanchikta, imam kasqanta. Estamos en wata despide, hay momento de reflexión, allin importante wawqillaykuna pallaykuna. Chay reflexión nisqanta siempre ruwananchik wawqillaykuna pallaykuna, a veces mana chayta yachanchikchu riki. Pasaron imaynapas hayk'anapas chasquirunchik, no hay evaluación. No hay, kunan wata cumpliranichu manachu chaykuna mana ruraykanchu. Rurananchik wawqillaykuna pallaykuna, rurananchik. Aw? Mana chayqa imaynamá kakullanqa mana ruwaptinchikqa. Ah? Entonces, chaqaya warmapas pukllaq risqanpi wañukamusqa. Ay, vida, wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq como mana para kanchu wawqillaykuna pallaykuna, para ya mana kanchu. Yachasqanchik hina muchuypi kachkanchik. Yachasqanchik hina sasachakuypi tarikullachkanchik. Tumpata para wakiq lawtaqa wichikacharimuchkanman kay yunka lawtapas wichikacharichkanma. Kunan domingo wichichaykamunma kay Huamanga lawta kunan chaymanta rimasun. Huk lawkunapiñataq chaki. Nina rawrayñataq ninataña pegachikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kunan qaya waka. Pacucha, laguna de Pacucha hatun hucha riki kachkan. Wak Andahuaylaspi wawqillaykuna ancha riqsisqa chay Pacucha. Chaqay wawqillaykuna chaypipas kañakuykusqaku. Kay Huamangapipas aw kay na aw Sijilámbras, Acocro. Mana Sijilámbras, Aco, claro, Sijilámbras Acocroman pertenecen. Aw Acosvinchos. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna aw sasachakuypi kay nina rawraywan igual Vilcashuamán, uf, achka runakuna wawqillaykuna pallaykuna, achka runakuna. A ver kaypi kachkan un video, a ver imaynas kay nina rawray kachkan riki kay Pacuchapi. Ahí está. Churaykunchikña, a ver, audiotapas churaykusunchikyá. La wak hucha kachkan, wak hucha chimpan. Aknaña qusni wawqillaykuna. Pacucha, Andahuaylas. Ah, mismikuchka. Quchapatan, machullay, machu. Linguakuchkan wak sacham kasqa riki wak mayu patanpi. Mayu patanpim qurachakuna kasqa. Qucha patanpi, porque mayupi yaykuchkantaqmi wak taksa mayuchakuna. Qucha patanpi waqaya. Oh, kaypi sikya kachkan, wak chaki sikyachik. Pacucha. Nina rawraypa wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chaykama qawaykusunchik porque chayllam kachkan video rikaw. Ah, kay Huamangata kunan tarde challuchaykamun nadallatapas, pero manayá allin challuytachu. Aw, travieso challuytataqyá challuchaykamun taytanchik. Parteqa anki imaynallapas wichichaykamunchik ninchiktaqyá, porque yakumantam kakuchkan llaqta. Yachasqanchik hina feriataq kachkan riki kay Huamangapi feriata kichaykullanku rikaw. Ah, kay Avenida Deporte chaypi feria navideña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay yaku yaqa apasqa wawqichallay panchallay kay feria navideñata. Ah, qawasunchik. Hay, lliw yaku tiurusqa. Kay ratuchalla parachaykamusqa, mana kay ñuqa lawtaqa nishutachu paramun tumpa tumpallata waklawamanchiki locurullarqa. Ay, no simplemente que hay que dar gracias nomás pi mana sunquqa yaku purikuchka anatam mayu kallpakacharusqa avenida a deporte chay kay Ayacucho llaqtanchikpi. Hasta mercaderkuna negociantekunapas pichakuypi imaynata pichakuq paymantaq pichachkanma yakuqa nankamataq chay pantorrillanchu o sea piernankamataq kachkan. Ay, ay, ay. Pero bueno, parachaykamun. Ojalá kaynata parachaykullanman llaqtanchik chakranchikkunata wawqillaykuna pallaykuna challuchaykullanman aw. Ah, kay kaypi kachkantaq chaqay kay huk lawmanta grabaykullanku. Ayacuchom riki para pachawpinpi tarikuykullan nisparaq kusisqaraq. Ahí está, otro ángulo, otra vista, kay sumaq parashan. Ahí está, esta ruta 4, ahí está. Ach, va. Chikchi paracharaq chayachaykurqapas, pan, gran, loco, locochatam chayachaykan kay Huamangatas chasmichaykullan, Ojalá lliwta challuchaykullanman, Ah, chaynam kay Huamanganchik riki. Chakrakunam necesitakuchkan parataqa lliw llaqta masinchikkuna lliw waqakuchkanña wawqillaykuna. Ah, más rimari wawqichallay pancha a veces llakikunanchikram kaykunata qhawaspa. Kunalla noticias internacionales wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chay willakuyman yaykuchkaspa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, qhawaykusunchik kay chisi sábado. Wak La Libertad nisqanpi pachakuyu pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Ah, 6.4 waw, 6 allinchami wawqilla llapa norteñokunata chay Acuña Plata como cancha paypa llaqtanta chay pachakuyu lliw taspirqarin wawqillaykuna pallaykuna kaqay kay institución educativa. Ah, wichiykuypaqña kachkan lliw ventanan challusqa pirqa raqrasqa kaypi total. Qanachá munaykus ay mama dejakuya ahí está. Ah. Total wawqillaykuna pallaykuna total mas tuñaykasunchik kayta ya letreronqa imam foton valenqa. Ahí está qhawaychik wawqillaykuna sansa ¿no? Cimienton sansasqa está a punto de colapsar kaymi institución educativa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, grabaykusqakun wakiqkunaqa lliwmi chay llapa napi sutin tiendas, tiendas comerciales, ¿no? llapa imapas tukuy pampapi mastarukusqa. Uyariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, kay pachakuyu kamas pachakuyu kachkaptin grabaykusqa. Llapa runa ayqimun, luzpas apagakun, lliw calleman pawamunku, llapa vidriopas chal chal waqanku. Ay, maqtachata mancharichispa wawqillaykuna pallaykuna. Allincham seisqa, 6 más chaqma 7 chayaspa. Es grave, pues wawqillaykuna pallaykuna, grave situación. Pero mana chaynasuchu. Manas kanchu daños personales, solamente daños materiales. Wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Otra vista. Ah, vidriokunapas pakimuchkan, ladiokunapas wichimuchkan. Grabaqpas grabachkan. Amigos de Sol TV, bueno, acaba de ocurrir un temblor, un fuerte, fuerte temblor en la ciudad de Trujillo. Aún se desconoce el epicentro en realidad, pero como podemos observar en la urbanización Miraflores, en la calle Flor de la Cantuta, los vecinos han salido, bueno, despavoridos, bastante preocupados, consternados por lo que ha tocado a todos nosotros vivir esta noche bastante impensada, la verdad, en que iba a suceder algo así, pero hasta el momento no se sabe la magnitud del temblor prácticamente, o ya podríamos hablar de un terremoto, pero ha sido bastante fuerte. Recomendamos, por favor, que vayan comentando a través de la multiplataforma de las redes sociales para saber en realidad si es que hay algún lugar más afectado en la ciudad de Trujillo. Ari kaynata wawqillaykuna pallaykuna grabaykun riki nispaqa bueno comentachkanña rikaw. Tukuy pampapim llapa chay tiendapi chay llapa manachu chay andamio, chay andamio churanku llapa imachakunatapas. Chaypa lliwmi wichirimusqa chaqa chayta qhawasunchik wawqillaykuna qhawachu. Sumaqta churaykusunchik kaypiqa. Suchus kachkan, ahí está, ahora sí. Qhawaychik kaypi. Es una tienda comercial. Tukuy pampapi yaqa warmakuna pukllarun o fiesta o fiesta social ruraron tukuy pampapi llapa basura igualito ruraron wawqillaykuna kay pachakuy. Amallay mami, chayman pasarunqa. A ver, un momentito vamos a arreglar esto. Porque achka fotokuna kasqanraykum churaykamurani. Ahí está, ya qhipamanmi risqa. Qhipamanmi risqa, ahora sí. Ahí está, qhawaychik. Pampapi. Pampapi qhawaychik, este, ladrillokunapas pampaman wichirimusqa. Kaypipas otro fuente, wakpipas qhawaychik, altomanta wichiykamun iman iman wak tarraqyunchusmi. Cuartopipas, llapa chay mesachapi o pirqapi churasqakuna pampaman wichirukusqa, pero manas wañuykuy kanchu ni manchariylla wawqillaykuna paykuna, no hay daños humanos porque kunankama manam reporte kanchu, manam ninkuchu wañukunmi nispa rika, bueno kay kaylla kasqayta kutisunchik. Achka fotokunapi huk fotokunaña lluqsimuchkanpas. Kaynata ruwarun wawqillaykuna paykuna, kay está. Kaymi más admiracionpaq, imaynam travis warmakuna o fiestapi riki tukuy pampapi imapas chayna dejarullasqa kay pachakuyu. Epicentro en Chimbote, Ancash. Sin víctimas, solo daños materiales. Chayna niwanchik Instituto Geofísico del Perú. Kay pachakuyuqa mana kay Perú llapichu, karuntaq pachakuyu wak Taiwán nisqanpi, wak China lawpi, wakpipas kaqaya, wakpi misa gravichata mastarusqa. 7 grados. Kay Perúpiqa haykam? 6.4, entonces 6 chayllaña mata 7. 7 grados kaqay kay edificio waqtan may kanchu. Kay uni edificio waqtanpaykusqa kaq kaypi runakuna sayachkan kayni edificio kay waqtanman qakuchkan. llaqta, hatun llaqtata riki wawqillaykuna chaypi riki cables eléctricos warkurayarun. Chay cables telefónicos chaykuna. Incluso wichiykamuspansi motokunata, carrokunata ñitirqarin kaypi huk moto waqtaparayakuchkan aw. Ñitirusqamiki. Callekunapi kaqkunata afectarullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi riki riki Taiwanqa aw desarrollado potencia mundial chip fabricamunku. Famosos chip. Y kay sasachakuy riki pasakurullan. Wawqillaykuna panchallaykuna kay Taiwanpi. Manchakuypaq riki wakpiqa kachkancha wañukuy. Manacha manaqa porque sichu kay edificio wichikaykamun nispaqa wañukuykuna kachkancha. Pero manan reportekuna chayamuchkanraqchu. Tumpatam pakakachachkankuraq chay reportekunata wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari kunan kachkanchik kay noticias internacionales wawqillaykuna panichallaykuna. Más rimari, más rimari wawqichalay panichallay chayñataq rikaw. Qayna punchaw rimachkarqanchik kay guerramanta. Guerra entre Venezuela y Estados Unidos. Natinmi riki kunanqa base militarta kichaykurun Estados Unidos Ecuadorpi. Porque Colombiatapas munapayachkantaqsa. Ajá, nichka, presidente colombiano desafía a Trump, reparte armas al pueblo para defender Colombia. Mamallay, mama, Venezuelapas armata aypuchkan llaqtaman, Colombiapas armata aypuchkan llaqtaman. Estados Unidosman defendekunapaq, mientras Ecuadorñataq chaskikuchkan tropata Estados Unidosmanta. Entonces, sichum guerra karunqa waka Venezuelawan y Colombia yanapanqa natinqa Donald Trump kutiriykunqa riki Colombiatapas. Como ña kachkanña base militar Ecuadorpi chay vecinuchallanmanta riki atipaykunqa hinaptinmi guerra kanqa entre Colombia y Ecuador wawqillaykuna por culpa de Trump, por culpa de Estados Unidos. Único culpable kay guerra kananpaq Estados Unidos kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa ya llaqta riki defendikuchkan hinaspa nichkan riki manam nispa kay colonialismo estadounidense riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpitaq kay Colombia chayta ruwachkan porque Donald Trump que niykurun. Aw, resumenta ruraykusunchik. Primero niykurun. Venezuela kutiykachiway llapa petroleota, llapa allpata ñuqaykupam chayqa nispa. Claro, paykuna yaykuspan invadiruspanku rikaw dueñakuykurqaku. Chayta riki kay Chávez riki nacionalizarurqa. Chayta ruygachakun Brasil hinaspa nin riki amaya Estados Unidos chaynakuychu imaynama atacayta guerrataqa qallarichinkiqa atacaytaqa munankiqa. No, ñuqapaq armay kakun, soldadoy kakun. Ñuqapaq avionniykuna kakun, pitapas maytapas munaspaqa atacaymanmi nispa wawqi contestakun. Colombiapas nintaq amaya Colombia, amaya Colombiapas nin amaya Estados Unidos, amaya Trump chaynakuychu. Venezuelata primero, qamtam hatarichayki qhipanta niykunmiki. Anchaynapi wawqillaykuna pallaykuna kay atipanakuy kachkan manam riki Venezuelallatañachu sino Colombiatapas ña atacayta munapayachkanña. Por algo bases militares en Ecuador wawqillaykuna pallaykuna. Colombia riki linda riki Ecuador tenga guerrata ruwachinqa entre Ecuador y Colombia. Venezuelapa chimpanpillataq kachkan riki kay Costa Rica. y chay Costa Ricapipas kachkan bases militares chaypi kakuchkan armas, misiles qaynapuni nirqaykichik ñaw. Chaqay chay comandos especiales, comandos de fuerzas especiales chaysi chayarunña kay semanata. Porque mana riki facilta atichkankuchu kay Venezuelata yaykuruyta wawqillaykuna pallaykuna porque chaqa nichkaykichik yanapachkan primer lugar Rusia, China. Yanapachkantaq Irán, yanapachkantaq ri Corea del Norte, yanapachkantaq India. Y kay lawpipas rikaw disimulado ya Brasil amayá nispa nichkan. Mexicopas, Colombiapas, Colombiataq ña kutiriykunña. Chaymanta nichkantaq Mexicotapas, bueno, kay iskaytaraq tukurusaq, hinaspa Mexicotañataq kutiriykusaq nispataq. Say, como atiyninta perdichkan rikaw, manaña kasuchkankuñachu, chaynata qayna punchaw niqa Marco Rubio rikaw. Manañam kasukunkuñachu, manaraq chay Hugo Chávez yaykushatinqa kasuchakurqakum riki, munasqanchiktam ruwarqaku, kunan kasukunkuñachu, nispa wawqillaykuna pallaykuna. O sea, mana kasukuq llaqtakunata invadiyta munachkanku, hinaspa llapa imanta apakuyta munachkanku gratis. Aw, petroleonta Venezuelapata, qurinta, qullqinta, Colombiapatapas. Ima cuentollawan, narco cuentollawan. Aw, Venezuela presidente venezolano, tayta Nicolás Maduro, payta niykumiqa, ustedes son cárteles del sol. Aw, hinaspa kaqay Colombiatapas niykunmi, qamkunapas cártel kankichik, cártel, aw, terrorismo extranjero. Venezuelata niykurun llapa chay venezolano llaqta masikikunam son tus runayki. Chay runaykikunamiki chay terrukukuna, son tus soldados, tus terrucos. Ah, chaymi mana ni kay Estados Unidosman yaykumunantapas munanikuchu, chay qarqumuchkaniku. Esos son tus cómplices nispa niykurun wawqi. Si kay Estados Unidospa huchanpita ayqichakuchkanku yarqaymanta kaspanku huklaw llaqtakunaman. Kunanñataq chaynata nin. Aw. Machayllachu Senado de Estados Unidos nichkan tayta Trump-ta renunciakuyña taytaku yanqam locoyakuspayki atacayta munachkanki Venezuela tuqla llaqtakunata. Imaykipas imanakun tayta Trump nispa nichkanku. Trumpñataq qharillaña kachkan, mana manam. Ah. Chay problemapas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah. Senado manan munachkanchu kachkan ya mayoría, mayoríam kaytaq kachkan hina kay Donald Trumppa kastan, chay republicanokuna. Pero manam paykunapas atichkanchu defendiyta riki kay Donald Trumpta porque mana allinta rurasqanrayku. Uf, Estados Unidostam tumpa sasachakuyman haykurun riki kay Trump. Chay famosos sanciones nisqanwan rikaw. Chay famosos aranceles nisqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan Senadopas nichkan, pero Senadopas nintaq riki tayta Trump Venezuela atacanaykipaqqa ñuqaykum permisota qunayku, mana permisowan atacayta munachkanki. Trump ima ninta, yo no necesito permiso. Basta con Venezuela contestachakuykuspa atacaykuwachun ya. Kutiriykusunchik, atacawachkanchik, chaymi defendikuchkanchik nispañataq ni. Ah, maqtacha artinankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay Irán nin. Ahora estamos en guerra total con Estados Unidos, Israel, Europa. Iranqa nin guerrapim kachkanchik nispa. Ah, kunan actual presidente de Irán, Masoud Pezeshkian. Ah, paymi riki nin kay guerraqa mamallay mama manam punta guerra hinachu. Puntakunataqa ah, puntata manaraq kay armakuna kachkaptin cuchillokunawan, flechakunawan, lanzakunawan peleana kaq cuerpo a cuerpo. Chaymantaq armakuna rikuriraqmi armawan baleanakuspa, tanquekunawan, avionkunawan baleanakuspa. Kunan kay Estados Unidos declaraykuwanku guerrata, Israelpas igual, manachu qayninpi atacawachkanku, 12 días de guerra con Israel. Europapas igual. Kay guerraqa manam allin guerrachu nin. Estados Unidos, Israel, Europa mana munankuchu llaqtakuna kikillankumanta sayaykuspa purinanta. Paykuna munan ñawpaqninpi qunquranpalla purinanchikta nin wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Tayta Pezeshkian. Por ejemplo, nin riki, vecino Irak, porque wakpi kan iskay llaqta cercalla, Irak, Irán. Chay Irakmiki chaypim kachkan chay Babilonia rikaw. Chay Iranñataq famoso Persia rikaw, Bibliapis kachkan, Persia. Reino de Persia. Entonces, chaqay chay Iranta atacar, Irakta atacarqaku, porque kay presidente iraní nichkan Irakmanta Irakwan tupachispa, chay 1980 watapim atacarqaku Irakta guerrawan. Pero chayqa riki manam kunan hinachu karqa. De frente rispa miki armawan riki baleanakurqaku. Chaymi karqa, pero kunan guerraqa manam chaynachu nin. Actual guerra son o generan nisunchik, generan muchas frentes, imataq chay. Mana chaytachu nin, sino nintaq atacawachkanchik kay lawninta wak lawninta, manam chay balallawanñachu nin. Kachkanmi chay guerra económico nin. Qullqita prohibinakuspa wakchayachinakuy. Culturales, mallay mama chaypis kachkantaq rikaw. Políticos y seguridad. Chaynam chay kunan guerraqa nispa nin. Aki mana kayman yapachkanchu, rikaw. Porque chay seguridad nisqanpichu kachkan chay guerra electrónica, guerra cibernética, guerra informativa, chay kimsan guerrakuna. Chaytaqa qunqarikuykusqamiki. Yaqa nichkantaq Estados Unidos llumpayta atacawaptinkum llapa imapas wicharikun casi la mitad. Kunan tapuykunki ratonman rinki rantiq chay ratonpaq huk precioyuqña. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq. Ña akllaykunkuña presidentita kay sur lawpi riki. Oh. Elecciones karunña kay Chilepi wawqillaykuna pallaykuna. Chaytaraq aclaraykusunchik. Chilepim haynipa pasaq killapi karunña elecciones primarias chaynataq secundarias. Chaypim ganaron riki kay tayta Kast, Kastñataq niykurun riki, oh, es de la derecha bruta y achorada chilena. Hinaspan primero declaraykun riki, oh, llapa venezolanokunaqa manam allin hamukuyniyuqchu. Ripuchun nispa chay venezolanokunam ayqimurqaku Chilemanta. Pero kaynaya may llaqtapipas runakuna kayna kaspaqa imaynatay gobernanqa? Seguramente kay tayta Kast Chileta apanqa sasachakuyman. Wichataqchu hatunyachinqapas. Porque llullakuykun rikaw chay campañata ruraspan como elección pasaron chayllarqa, hinaptin campaña karqa rikaw, hinaptin chaypi ima nirqataq ganananrayku. Wiraquchakuna presidente yaykuruspaqa chay sueldota bajakuykusaqmi, chay sueldo millonariota gastakuchkanku, cobrakuchkanku chay presidentekuna. Hinaptinmi riki, aw, qullqi rikaw, chay achka sueldopi. Chaysi nisqa bajachaykachiykusam sueldochayta ama preocupakuychikchu asllatam ñuqaqa cobrachakusaq kamachallayta nispa. Ganaron hinaspaqa tikraykun. Rurananchikmi, rurananchikmi, manam chay chay sueldotaqa bajakuymanchuqa hinam hinam kanan. Ah, mana chayllachu nintaq rika leywan rurasqa miki. Leywan rurasqa nin. Chaynam pasakuchkan riki wawqillaykuna palaykuna. Kay presidente chilenopa chay sueldonsi leywan rurasqa. Chay leytaqa mana qiwirunmanchu. Chaqa rikaw ganarunankamalla hikutakus como Rafael López Aliaga, Rafael López Aliaga pero pues nisqa manam huk resultapas ganasaqchu, sí, manachi gananqachu. Ichatachu ganarunqapas. Pero mana ganaruspaqa imata ruranqa? Kaypi suceqariki chiqa fraude ninapaqpas kakuchkan rikaw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq kay Ucraniamanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna kay Ucraniamanta rimaspa Zelensky yapatawan parlarin, no sé kunankama hayka kutitanchis parlankupas. Nirika mayapa patrón riki qullqichaykita michakuwaychu quchawaya nispa rikaw. Hinaspa riki chaypi parlarinku ya pues Zelensky de una vez ya Rusiawan chay hawkayayta firmaychik imaynama kunankamaqa peleakunkichikqa nispa riki qaqcharin. Aw chaysi riki nin ñan aw tukunaykiña guerrata pero Zelensky mana munanchu tukuyta y manataq tukunqachu guerra. Porque kachkansi imachapas chay guerra siguinanpaq. Aw mana chay guerrata tukuyta munankuchu. Chaymi nichkanku especialista rikaw. Guerra tukunanpaq fácil o bien chay guerrapi Rusia atacaspan Zelenskita wañurachinqa. Utaqmi chayna peleachkas peleachkas kitaspalla kitaspalla kitarunqa hinatin wakchaykurunqa. Ripuchakuna munay mana munay maymanpas nispa. Pero kunan riki imaninmi no hay línea roja. Chaymi kachkan Ucraniapi nirikaw. Así que no hay paz. Línea roja sí hay. Haykapi tukunqa chay guerra, hinalla siguikunqa chaynaqa. Mas rimaririku wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq Maduro. Imaynam kay mama Marina María Corina Machado rirun riki aw. Bélgica chaypi ganakaykamun Premio Nobel a la Paz nisqantaraq chaymanta riki ña denunciaron ña. Chay Julián Assange riki denunciaykurun chay ONU institucionta hinaspa chaypi riki nin qamkunaqa allintam artisqankichik qamkunaqa munayllapiña kawsakuqmi kasqankichik nispa. Tayta Tayta Maduro wawqillaykuna pallaykuna kay mama María Corina Cachado Machado mamallay mama sutintapas pantamuchkanchikña. Payriki chay premiota chaskikaykamun Maduropas chaskikuykurataq premiota riki hina llaqtanpi rikaw. Pero kunanqa manam premiollataña sino leyta ruwakuykun pipas maypas ninqa utaq yanapakunqa pitapas maytapas mayqin llaqtatapas hinaspa ninqa sancionamuy atacamuy guerrata ruwamuy nispa. Anchayqa presom rinqa chay runa. Nin wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuelapi chaysi wak piruwachkanku rikaw una ley ley Machado. Entonces chaysi kay Machado kutiykunqa Venezuelaman hinaptinqa presuchanqaku riki chaywan. Machado nichkantaq como ña Estados Unidos riki yaykuytaña munachkan chay guerrawan Venezuelawan hinaptinsi ya kamas yaykuykuptinmi ñuqapas kuska qhipachanta yaykuchaykusaq qatichaykusaq. Hinaspam riki chay soldadokunata chaskiykamusaq como nuevo presidente nichkansa Machado. Pero ña suyachkan leyña wawqillaykuna pallaykuna kay nichkan rikaw ley para meter preso quien apoye sanciones o acciones contra el petróleo venezolano. 20 años de cárcel. Ah, chaynakunam leykunatapas ruwakuykun wawqillaykuna pallaykuna munaysapakunaqa. Maypiñay chay democracia, maypiñay chay hawkalla kawsakuy, maypiñay aw todo eso wawqillaykuna guerra. Ah, pero kaypi qawachiwachkanchik kay Estados Unidos, kay Donald Trump nintakama llumpay kitalliku kitalliku kasqankuta rikaw. Chaynallataq kayqa kaypas huk clase guerra wawqillaykuna pallaykuna imataq pasakuchkan? Kay internet enteron pachapi purinanpaqmi riki cablekuna purikuchkan riki llaqtan llaqtan kay Ayacuchoman hamuchkan, Ayacuchomanta Limaman richkan, Ayacuchomanta Cuscoman richkan, chayna arañapa llikan hina cable telefónico chay fibra óptica nisqan purikuchkan wawqillaykuna pallaykuna, fibra óptica. Estados Unidos chaynataq Europa chay hatun empresa de comunicación nisqan paykuna riki chay redes de cableado nisqanta churarqaku rikaw. Chaysi China riki chaypipis concursarqa ñuqapas churapachakullasaykichikyá ñuqapas técnicomi kani yachallanim nispa chiki empresas chinas presentakusqa ñuqa minuschallata cobrasaykichik nispa. Tinsi kay Donald Trump mana munaspan quykachin amiguchanman, empresarionman, empresa estadounidenseman quykachin chayta. Aman Chinaman qunkichikchu, ah. Aunque baratota cobrachkantinpas ama qunkichikchu. Hinaptinsi, aw, China niykurun, bueno, chaynaq churakuruchik, ñuqa huk cableta churakusaq entre América Latina y China. Cable privado, kunanqa hasta cable privado kachkan, Rusiapas chaynami, Rusiatapas chayna internetta michakurqaku, hinaptin Rusiapas ruwakuykunña, aw, sistema privado de internet. Ña Chinapapas sistema privado kachkan, chaysi kay China y América Latina chay hukllawayta munachkan comunicación kananpaq, ojalá kay Perúman chayaramunman chay cable, aw. Ahí sí, wawqillaykuna paykuna, velocidad kay internet kunanqa allichallamanta apenas funcionachkan wawqillaykuna paykuna. Chaysi sichum chay cable chayaramun hinaptinqa veloz veloz purikunqa chay internet. Además Chinapiqa kachkanña chay tecnología 6G, manan chay 5G llañachu. Más veloz wawqillaykuna paykuna, chaysi chay 6G wanqa chay película de 1 hora, 2 horas descargaykunki par de minutos. Par de minuto, menos de un minuto wawqillaykuna ya. Película de 1 hora ya está. Kunanqa chay 4G llaraqmi kachkan riki llaqtanchik kay Perupipas rikaw chay 4G wanqa película de 1 hora demorachankiraqmi, pero chay 3G wanqa uff, tukuy punchaw bajanamiki kaq. Pero kay tecnología avanzachkan chay mastataq chay datos nisqankunapas llasachkan, aw, porque kay qhawani kay computadorallapi punta chay computadora chay Chayllaraq qallarinakunaqa riki simplichallam karqa, programankunapas simplichallam, chay buscador nisqan nisunchik kay Google ma riqsisqa riki chaypas simplichallam karqa. Pero kunanqa llasakun, chay punta computadorakunapiqa mana llamkayta munanñachu. Más velocidad chay moderno, más chay apurao llamkaq, porque chaypaq riki llapa imachankunapas apurao funcionaqtaqya riki. Chaypam sutin riki chay RAM. Chaypam sutin riki chay disco duro. Entonces, a medida que hay tecnología avanzan hinaptin wawqillaykuna paykuna kay ciencia avanzasqanman hina maquinakunapas avanzachkan. Y chaynallataq chay sistema de comunicación nisqanpa rikaw chaypas avanzachkantaq. Sichum kay China churanqa kay cable submarino de internet fibra óptica nisqanta entre China y América Latina, Donald Trump ñataq rabiawan kachkan wawqilla imaynamacha kitaruwasun riki manaña riki atisunñachu controlayta chay comunicación nisqanta nispataq rabiachkantaq. Chaypas huk guerrataq ya kay económicamente, tecnológicamente chaykunapas huk guerrataq ya wawqillaykuna pallaykuna. Chay tayta Wiraqucha presidente iranipa nisqanpi hinapas. Ahí está, nuevo cableados kayta munan. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Tailandia y Camboya paykunapas tumpata riki wiksu ñawinwan wiksu siminwan qhawina qhawanakusqaku. Aw, sikunachakuruqku riki munarispaqa baleanachakuykuqku riki. Chaysi Tailandia y Camboya riki wawqillaykuna pallaykuna alto al fuego nisqanta firmaykurunku. Chaysi kay tayta Trump riki kachkan kusisqa hinaspan riki allinmi wiraquchakuna chaynaya hawkalla kawsakuychik qarikuna nin. Huk llaqtakunataqa felicitanraq, pero kikinqa Venezuela atacasayki, Colombia atacasayki, Brasil atacasayki, México atacasayki nispataq nichkan. Aw. Chaypa chay Africapipa chay huk llaqtata atacaruntaq. Kay pasaq punchawllapi misilkunata kachaykarin. Qamkunaq cristiano masiykunatam wañuchichkankichik nispallan. Chay ISIS, chay ISIS, chay hatun organización islámica riki paykunata riki atacaykullan wawqillaykuna pallaykuna. Chaypiqa mana ninchu amaya atacanakusunchikchu, hawkallay kawsakusunchik nispachu, sino chaqa chaypiqa qhawarichin armata. Aw? Pero huk llaqtakuna, Camboya y Tailandia paykuna firmaykunku paz o acuerdo de paz o alto al fuego nisqan hinataqa kusikunta. Fuerza fuerza rika Rusia Ucraniatapas firmachiyta munachkan ya pacificanakuychikñay wiraquchakuna nispataq. Pero Venezuelataq atacaytataq munachkan imañay chay aw? Tikrampa wawqillaykuna pallaykuna. Tikrampa kaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynata riki kay rimay tukunanchikpaq. Kay Perumanta riki lluqsichkan kunanqa chay producción arándano. Arándano ña ni niña manam puntata riqsirqanchikchu. Arándano chayraqmi chayaramun, no sé, ima watallapiraqchi, si prontito. Pero ratuchallam chay arándano tarpuy mirakurun wawqillaykuna pallaykuna. Hasta kay Ayacuchopipas ruruchichkankuñam chayllaqa chay arándano rikuramuspaq cuestakullarqam. Narichaylla chay nachapim huk paqueticham cuestarqa 5 soles hina wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa bajaramunmi. Kilopas 10 solesllapiña hasta menos llamuchkanña. Chaysi kay Perumanta arándano lluqsikuchkan, kay Perupis arándano riki karun llumpa llumpa noticia, líder mundial en exportación de arándanos. Haykapa chanintas rantikurunku kay Perumanta huklawman, valor de 2.252.000 a 252 millones anchaynam kasqa porque kay hukninpim nichkan kayna 2000 millones, ah ya, 2000 millones. Mallay mama tikranpatata qhawachkasqani huk law qhawasqarayku. Entonces kaypi nichkanchik más de 2000 millones pa chanintas rantikurunku chayna qullqi riki chaykaramun kay empresarionchikkunaman riki. Ah, pero claro, mana huk runallamanchu, porque huk runallaman chay chayamun anatinqa apuy apuy, pero hayka producto yakakuchkan kay costapi masta ruruchichkanku kay arandanota chaymanta riki chay exportación. Imaynataña chay apanku rikaw alayricha especialchiki porque chay arándano nisqanqa alayrichallam. Chay kapulipas aw kapuliraqmi aw chay sapaq kan pachachan rikaw chay pachachanwan ukuchanpi hawka uyarayan chay kapuliqa o chay aguaymanto nisqan. Chay aguaymantotapas igual exportaswansi wawqillaykuna pallaykuna rantikuswansi pero falta producción mana kachkanchu producción. Ah, porque chaypas hampi ninkumiki chay kapulitapas. Hampi riñonpaq, prostatapaq chaykunapaq hampi kay kapuli. Ah, kaypi niwachkanchik según Moody's, chaynata niwachkanchik kay crecimiento económico en cuanto a arándano. Kay 2014 watapi, hace 10 años, kay 2024 manta kay rimachkan, 2024 pis kay más de 2000 millones pa chanin qullqi chayaykamun kay Peruman kay arándano rantikusqankuwan. Pero chunka wata punta watapi chay 2014 watapi ña karqaña producción de arándanos. Pero chaypiqa yaykumusqa 30 millonchallas. Abre 30 millones a 2000 millones. Uf, tremendo dineral, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Hayka llaqtakunamanta apachichkanku, son 33 llaqtakunamansi kay productoninchikkuna rantikuchkanku. Principalmente Estados Unidos. Estados Unidosmansi yaqa la mitad ripukun kay arándano nisqan. Huklaw llaqtakunaman richkantaqsa Europaman. Europa nispaqa riki manam chullallachu llaqta Europapiqa, está España, Alemania, Francia, Italia, Inglaterra, etcétera, etcétera. Chaymanta richkantaqsa Chinamanpas kunanqa kay puerto Chancay chaymanta richkantaq. Así que tarpuypipas kay chakra tarpuypipas kanmi negocio wawqillaykuna pallaykuna. Hay un buen negocio wawqillaykuna pallaykuna, así que amaya amaya riki desmayarisunchu. Bueno, un domingo un poco cansado, pesado wawqillaykuna pallaykuna. Ripuchakusunña, samachakusunña rikaw. Ah, kunanqa samachaykusunchik. Paqarinkama tutamantakama wawqillaykuna pachallaykuna. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.